dwi di gysyniad. Her i greu tîm pêl-droed newydd sbon. Roedden nhw ddim yn gwybod pryd o'n nhw'n chwarae. Nag yn lle, nag yn erbyn pwy chwaith. Deg gwir o'n i'n disgwyl gwell gan y tîm erbyn hyn. Me and Lloyd, we don't play football. Really? No. Go in. Does am siap o gwbl ar y tîm yma, a mae'r gêm fawr yn agosau. Sgynnon ni'n hyd nod goalie yn y tîm. Wel, tan rwan. Croeso nôl i'r gêm! Wel, da ni dros hanner ffordd erbyn hyn. Pawb yn teimlo dda? Alright. Ynda? Alright. Mae'r hael yma, sy'n y cawod. Wel, lwch, da ni wedi cael bach o ffitrwydd o'n dawnsio efo cadi. Da ni wedi cael tips gen y pros, a da ni wedi chwarae pêl-droed mewn zobs. Oedden ni'n gret. Na, ond ta waith am hynna, da ni wan eisiau penderfynu pa safle oedd da ni wedi chwarae yn y tîm. Felly, da ni eisiau goalie. Dyna lle fi'n cymryd dros, ie? Cymryd ar y wena. Cedi, achos fi'r talaf, dyna sy'n neud goalie da, ie? Dyna sy'n neud goalie dda, fi'n meddwl. Ond, i fod yn deg, penderfyniad tîm yw hi, cyn i ni benderfynu, amser am gêm Pêl-foli. Iawn? Un, i ddysgu'r gamp, ond y pethau mwyaf pwysig, cael hwyl ac i bondio fel tîm. Yn union ta. Pawb yn hapus? Beth chi'n meddwl? Go, go, goalie ar ôl 3. Iawn? 1, 2, 3. Go, go, goalie! Gen ti unrhyw brofiad o chwarae pêl-foli? Dim profiad o gwbl, ond byddwn i'n falch o glywed mi o'n i ar tîm pêl-droed ysgoliwch at Tregaron. Chos mae'n gêm hollol wahanol, i fod yn onest. Mae pêl yn involved, oes e? Os mae'n pêl, allai weid hwnna, mae'n Ti'n gwneud agos, de. Da ni eisiau goalie, ond hefyd da ni eisiau neud siŵr bod ni'n rhoi chwaraewr allanol da yn y gol. Dwi ddim eisiau bod yn y gol, felly dwi'n hapus iawn i wneud beth bynnag allai wneud i beidio bod yn y gol. Mae gennych chdi ddwylo cadarn, ti'n eitha cry fyny fama, felly ti'n mynd i gallu stopio'r ergydio na. Ni drio gael hwyl. Dyna'r peth mwyaf pwysig. Bondio a cael hwyl. Ddau peth ar top o'r restr. Reit te, Pêl-foli Traeth. Gêm cyflym, llawn egni a sgil i guro'r gwrthwynebwyr. Cynta i 21 o bwyntiau fydd yn curo. Sy'n ni'n teimlo? Pryd ni'n gorffen e, mae'r hael yn mynd lawr. 21. 21, Gareth, ie? Gêm cyflym wedys i. Right, okay, gêm cyflym. Cyn i ni neidio fewn i'r gemau, mwaen bach o practis, ie? Am beth chi'n aros, e? Ofach chi! Ofach chi! Go, Hugh, ced! Cofio, Heledd, fi'n ennill sir yn y gêm. Ie, da iawn. Tro diwetha, a mae hwnna'n meddwl fi'n ennill mantais. O, beth yw'r mantais yma de? S'n neb wedi gweithio fi? Wel, Wow! dyma chdi, yr amlen air. Fair play. Reit de, gan i weld. Mantais i'r gêm Pêl-foli. Dim mantais y tro hwn i'r seren. Ei, ond gwobr. Fi mor falch. Nes i ennill y seren dawns na. Chocolate bob gym. Mae ymarfer droso. Mae bron yn amser am y gêm. Heledd, Lloyd, Becca a Gareth yn erbyn fi, Jed, Hugh a Cadi. Mewn ni. Rwy'n tîm.
Tactegau, boys. Reit. Sut ni'n mynd i giro nhw? Dwi'n teimlo fatha mae rhaid i pawb roi enw ar bêl. Dwi'n gwybod pwy sy'n cael o. Ti yn y cefn. Ti'n chwym, ti'n nipi, ie. A draws cwrt i gyd, ie. Cadw'r bil yn uchel. Oce, ia, mwy amser Rhaid chance i ni. Iawn. Galw yma be. Reit. Dim angen bod ofyn iddo fe. Na, dim ots os o'n neb o gwmpas chi, dwi'n chi weiddi, ond practis ond chdi, go. Na. O. Enw ti, Cari? O. Codi'r! Ie, da iawn, hefyd. Ydy enw ni? Y Diamonds? Iawn. Dim yn ti ai. 1, 2, 3. Team Traeth! 1, 2, 3. Dim yn ti ai. Rheola'r gêm Pêl-foli. Cadw'r bêl o fewn y sgwâr ydy'r nod. Mae'n rhaid i'r bêl hedfan dros yr hwyd i gyfri ac un cyffyrddiad yn unig gan bob chwaraewr. Reit te. Reit te. Game on. James! Zach! Come on, Zach! Yes! Sorry. Is i ar y hwnna'n hwyr? Dead! Ew, Zach! Ydyn, Zach! Yes! Lan, Becca dros! Nice, Becca! Nice, Becca, lan! Ew! Codi! Hew, O, na! Come on, Lan, ga! Come on! Whoa! Jen Bro, yes, lan, help. Jen, bro! Oh, nice, Taylor. Dros y fi! Hew. Yes, Zach! Yeah! 3-1. Dead. Nice. Lan, rhywun! Lwcus. What ti'n dal yna? Tri da, ie, trwy ti eto. Zach! Oh, lan! Zach, nawr! Rhywun! Da iawn, Hew. Lan, ti! Becca dros! Cenol, Hew. Yes, Becca! Yes, lan! Jed. Gormod, sorry. Guys, os byddwch yn barod yn bynnag sy'n dod. Yes, yes, lan, Becca, ni dros. Yes! Yes! Oh, Jed, Lan! Yes! Jed, hwnna'n y gwych boi. Da iawn, Cenol i'r chwyth, Cari. Dyla fi di gadw hwnna, dyla fi di gweithio hwnna, sori. Ew! Oza! O'n i'n gwybod ni'n gwybod eto. Sorry, boy. unless you got big shout. Yes, Zach. Yes! Pim. Da iawn. Oce, gwybod beth sy'n sylwi yn y gêm ma. Os dwi'n... Come on, eh? Pim da. Nice, Zach. Lan. Gwych, yes, Becca, ni rhywun. Lovely! Oh, what a shot! What a shot! Good effort. Come on, Zach, boy. Come on, Zach. Got it? Oh. Yes! Oh, I'm Lucas. Good job, Ar y net. 7-5. Hew! Zach. Zach. Da iawn. Nice, Zach. Boy. Beautiful. Come on, Seb, good Hew, da. Zach, oedd hwnna'n class. 8-5. Go on, Cads. Lovely call. Yes, Jed. Fi! Ydyn. Becca! Nice, Becca. Yes, there. Yes! Jed, down, Jed. Oh, no! Pwy sy'n eisiau fe? No, Pim. Oh, Ti eisiau fo? Ti eisiau fe? Yeah. A Lucas. Yes, go on, Becca, dros y rwyd. Zach! Lovely, Zach. Becca rwyd, maen nhw'n gael rwyd. Go on, Zach. Sorry. Safle. Yes! Yes! Lan! What a shot! Cut it out, boys. Oh, good. Nice. Nice. Nice, Becca dros. Becca, go on. Oh. Lucas. Am dechrau am Becca, da. Go friend. Jed. Zach. Oh, boys, ni'n class. Arbennig. Zach. Jed. Tilt. Nice. Da iawn, Jed. Yn ôl. Codi! Mas o'r ffordd, Cad! Ar ddiwedd yr hanner gyntaf, 12 pwynt i dîm y Traeth, 6 pwynt i'r Diamwyntiaid.
Mae pethau'n poethi yn y gêm Pêl-foli, a'r ail hanner ar fi yn cychwyn. Tîm y Traeth sy'n ar y blaen efo 12 pwynt, 6 pwynt i'r diamwtiaid. Y cynta i 21 pwynt sy'n ennill. Amdani. Unlwcus, mae'n iawn. Oce, serf ni eto. Serf cadi eto. Helo! Dyle fi di gweud Dros. Serf! Hew, Zach! Sorry, dyle fi di fynd am hwnna, dal. 13-9 i nhw dal fyna. Ond, dyn ni gallu tynnu hi nôl. Ydyn. Come on, Hugh! A iawn, Hugh, serf da. Unlwcus. Gado hwnna. Na. Lovely. Nice. Yes, Lloyd! Hew! Eto! Hew! Dwi'n mynd i'r gwyth hwnna, Hugh. Na. Hey! Hugh, droso. Derbyn hand! Sorry. Derbyn hand! O, na, fantastic, boy. Lloyd yn mynd lan. Beca! Nice Becca. Bon am lan. Yes, Becca! Lan. Droso! Da, Jen. Ruin! Down. Cat shot. Unlwcus. Winded! Lan. Heleb! Lyfli! Gati! Got it? Sorry, I didn't Sorry, oedd y gwynt yna di cyfri. Come on, Jack! Heleb! O! Cadw o'r tîm i lawr. Galw os yn dros, Hugh. Yes! Ti'n dweud galw os yn mynd. Lan. Jen! Lan o hi. Ag eto! Zach! Yes, Zach! Lan eto, Hugh. Gwych. Gado! Mynd i bwrw fe nawr. Yes! Be, ddod mynd allan? I don't know. Jim. Lan. Yes, Becca. Just As! Lan. Jen. Tap! Nes i cyffwrdd e. Nas i ddim. Yes, ti ddim. Nes i ddim. Nath i ddim cyffwrdd fi. Hew! Hew! Yes, eto! Come on! Doi di gyda'r saith. Come on. Right, Keep it down to house. Come on. Ben arno un. Gati! This is touch on it! Is it touch on it? Hew! Yes, Zach! Go, Zach! Go on, Hugh. Yes, Hugh! Lan. Becca. No, Lloyd! Da iawn. Ydyn ni wedi penderfynu ar bwysau am fynd yn y gôl am ein gêm fawr. Iawn. Gareth, ti'n moyn cychwyn ni off? Seren yn tîm ni oedd Heledd, felly dwi'n meddwl Heledd dyle ti achub ni'n y gôl fori. Dwi hefyd wedi mynd am Heledd am dysef arbennig. Controversial. Fi di mynd am Heledd hefyd. Fyswn ni wedi newid i feddwl ar ôl gweld fi'n y gol. Gawn ni weld. Hels o'r tîm wych, oedd pawb yn wych fi'n meddwl, ond y bwy ma, herwydd ei daldra, Zach, meddwl ti fydd y gol i gorau yn fy marn. Fi wedi mynd am Heledd. Par o ddwylo saff yn y cefn i'r tîm arall heddi, a gobeithio par o ddwylo saff i ni hefyd. Felly 4 i fi, 1 i chdi hyn yma. Sef funud 2. O'n i'n meddwl bod chdi wedi chwarae dda iawn. Dwylo solad, cyfathrebu da fo ni. Sef dyn ni gol i gres, mis. Diolch. Wel, dyma sy'n mae'r gêm yn newid yn gyflym. 3 i mynd yn agos. Jed. Wel. Penderfyniad mawr. Mae wedi dod lawr i fi. Mae rhaid fi cytuno gyda pawb. O'n i rhwng y ddau ohonych chi. A oedd rhaid i fi ddewis 1, fi wedi mynd am Zach. Ti'n parhau'r penod yma'n anffodus.
Iawn, so pwy bynnag sy'n ennill, sy'n mynd i'r gol. Oce. Carreg papur siswrn, yn amser eich hynny. Ia. 1, 2, 3, dangos! Dwylo jelly gyda ni ar tegres, gobeithio fydda i ddim yn dwylo jelly yn y gol. Dylo saff, please. Dylo cadarn. Fi ydi ser yn y gêm, a fi ydi goli newydd y tîm. Felly dwi'n heiddi'r hufen ia yma. Mae'n gwybod sydd yn heiddi fo ar ôl y gêm, chwaith. Dwi'n eitha nerfus am fynd i gol. Llongyfarchiadau mawr iawn i'n goli newydd ni. Hele! Da iawn. Dan, da ni mewn dwylo saff. Dwylo. Goli. Ha. Cerwch gwa. Ta beth, un sesiwn ymarfer sy'n ni cyn y gêm fawreddog, ond sy'n ni'n gwybod pwy ni'n war yn erbyn nag yn le. Na, mae'r cloc yn tician ar gyfer y gêm fawreddog. Felly, well i ni gyd gynhesu fyny eto, achos pwy a wyr beth sy'n blaenau ni yn... Gyna, sy'n y gêm na. Cliciwch am fwy o fideos ar Youtube Stwnsh. Rhywbeth?